Dzeqghaq maqjav-eu nar, tsawrganr maqanr, pyurshuir maqjav-eu nar, dawqdzar yawnan, tsawrghaq baq nae dawqtmr maqzaer, gaqghaq baq ngae saqbeur maqtav. Pyurshuir jav ngae-aq, tsawq khawf ghawqmya-aer jawr. Yawqha nuikhanr tiqshir laqkhaq caer caer daef-eu lafkhoer, saqtiq maqtaq ni zmq zmq-aer tsawq deuq-anr khawf bidzaq. Tsawq deuq, ngar pyurshuir jav ngae, ngaq-euq naeq-aer ghoer. Ngar aqyawfmaf gharduq gardanr tsoeq byaer. Ngar irshaq shaqle-awr shaqle zanqle ngae, cawqdeuq tiq ghaq maqdzawr, byaerdzae jir, tsaevbyov jir, yawqha yawqpaw ciqpyawr nae tsoeq, yawqha mawrdo yawqha taef, aqyawfmaf-euq gharduq ngar gardanr tsoeq mir-aer, aqyawfmaf ngaq naeq-aer cawqcawq-eu, ngar aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu mir-aer, aqyawfmaf-anr pyur bif par naeq nya mir-aer, aqyawfmaf-anr muiqnaeq nya-euq mir-aer, aqyawfmaf hawq ghoe anr-euq mir-aer, aqyawfmaf ghoeduq pyeuf mir-aer, cawqdeuq ngaq naeq-aer cawq naeqlaf-euq. Aerkhawf iqnan, ngar shaqle zanqle-awr pyurshuir maqjav ngae, ngaq-anr byaerdzae jir-awr yawqha yawqpaw can-euq mae. Aqjeq mirnae aqyawfmaf gharduq gardanr maqpar tsoeq mir-aer, aqyawfmaf-anr maqpar cawba nyani byaer-euq mir-aer, aqyawfmaf-anr maqpar ngaeqghae nyani byaer-euq mir-aer, aqyawfmaf-anr maqpar bidzaq bidawr nya-euq mae. Iqnan, tsawq byaerdzae jir naeqlaf. Pyurshuir jav ngae-aq, tsawq yawmyaq. Pyurshuir jav ngae-aq, maeqpyawq narmaer jav. Pyurshuir jav ngae-aq, aqgar ir khawf dawqcawq puq lar. Tsawrpuq le ngae, tsawrmawr le ngae, dawq ghoer tmr lar. Pyurshuir maqjav ngae, tiqghaq-iq maqngaeq cawq mawf. Pyurshuir maqjav nar, tiqghaq-iq ngaeqcawq maqtmr cawq lar mawf-a. Marmarni ghae-eu tsawq lawnmr-aq, pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu maqngeur. Nuima lafkhoer nae ngaq-anr gaq-awr, ngaq naeq-aer cawq mawf mir-aer cawq-eu mae. Aerkhawf pyurshuir-anr nae haw-awr nae, pyurshuir-anr jav-eu mir-aer cawqcawq-eu deuq-aq, yawqha-euq gharduq muiqlarni taef-aer cawq-eu-aq, marmarni cawq maqngeur-a. Yawqha-euq gharduq muiqlarni, yawqha-euq gharduq heughaq gardanr tsoeq mir-aer cawq-eu-aq, heughaq yawqha-anr cawba nya mir-aer cawq-eu-aq, heughaq yawqha-anr bidzaq bidawr nya mir-aer cawq-eu-aq, cawq maqngeur-a. Marmarni ghae-eu cawq maqngeur-a. Aqyawf-euq gharduq gardanr tsoeq mir-aer cawq-eu taef, pyurshuir jav mir-aer cawq-eu taef, aqyawf-anr gharduq muiqlar-eu mir-aer lawr, aqyawf-anr, aqyawf shaq ngae aqyawf-anr cawba nya mir-aer, aqyawf shar naf ngae aqyawf-anr bi yui nya-eu mir-aer, aqyawf-anr bifnaeq nya-eu mir-aer cawq-eu taef, pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu deuq-aq haeq heugar heu mae. Khoermirnae nawr pyurshuir maqjav ni pyeuf-ir nar, zawqnan navluf nawq-anr hawteq-eu mae. Garkawv-anr heugar haw-awr nae dzawgeuf-awq. Pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu deuq-aq, anr zanr-awq ghaq. Pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu deuq-anr zanr-awq ghaq de, cawqdeuq-eu de. Pyurshuir haw-awr nae cawqcawq-eu deuq-anr zanr-awq ghaq. Iqnan aqyawf pyurshuir maqjav-aer shaqle zanqle-euq mir-aer, aqyawf-euq tsawq aqyawf-anr byaerdzae-awr can jir-euq mir-aer, iqnan aqyawf lafkhoer dzawgeuf duq ghawqmyani za-euq nga. Marmarni ghae-eu tsawq-aq nawr pyurshuir-anr maqhaw, nawr shaq ngae maqaer, zanq ngae maqaer, nawq naeq-aer jawr-awr nae, nawr shaq khawf tiqkawv lof-aer shaq, shar khawf tiqkawv lof-aer shar, nawr noeqshaq ngae tsawrngoer caw, nawr laqkhaq caer ngae laqkhaq caw caer-eu tsawrhaq khoerdeuq pyeuf mae. Heulof-aer ghae-eu tsawqdeuq nawq-eu lafkhoer jawr nar, nawr laqkhaq caer-awq, nuikhanr shir-awq. De, laqkhaq tiq caer nuikhanr tiq shir dzeurlar ngae, aqdui ha pyurshuir jav ngae, aqdui ha naeq-aer-euq ghoercawq, aqdui ha naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaq, tiqkawv lof-aer dzawr, tiqkawv lof-aer cawq-eu khoer-aq, nawq-euq pyurshuir jav-eu mir-aer cawq-eu taef mae. Khoermirnae, cawq ghawqmya dzawr-eu navmaqtser, nawq-anr gaq-eu, nawq-anr nuima keuv-eu, nawq-anr cawba nya-eu cawq tiq ghaq dzawr-eu-aq, gardanr tsoeq mae. Cawq laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya-ir jawr-eu maqlof-a. Nawr shaq ngae, nawr zanq ngae, nawr irshaq shaqle ngae, shaq-eu maqaer, shar-eu maqaer, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae cawba naeq nya-eu khoerghaq marmarni ghae-eu nawq-eu cawq ma. Nawr laqkhaq caer ngae laqkhaq caw caer, nawr shaqle ngae caw shaq-awr, nawr muiqlar ngae nawq-anr jaceuq-eu, nawr ghaq baq ngae ghaq caw bif-eu, heuma yawrma-aer muiq-eu nawq-eu cawq. Nawr aqyawfmaf-euq gharduq gardanr maqtsoeq-aer pyeuf-ir ngae nan nawq-anr maqbyaerdzae naeqlaf-eu khoer-aq, nawq naeq-aer jawr nae nawq-anr ghaq caw bif-awr, nawr shaqle zanqle ngae nawq-anr cawba gharduq laeqhmq taq-euq mae. Heu nar yawr muiq-eu cawq pyeuf mae. Khoermirnae cawq nar ghawqmya jawr-eu maqlof-a. Ghawqmya jawr-eu maqlof-a laer aqyawf garkawv-anr heugar tafler-awr nae dzawgeuf-awq arlawr. Mawqtsaw yawghoer tsuif yaer yawtsawv maqtawq laer khaqdawq daq jav mae. Aernar teumirnae, ghoercawq arnavni ghoer-eu khawfni nawq-euq pyurshuir maeqkawq-anr hawle laer ngeur nar, aqyawfmaf nawr pyurshuir jav ngae nawq naeq-aer cawqcawq nga laer-aq, nawr pyurshuir maqjav-aer shaqle yanqle nar, nawr pyurshuir maqjav-aer shaqle yanqle nar, byaerdzae-eu khoerdeuq-aq, nawq-euq cawq maqngeur-a. Khoermirnae, har mawrle-eu tsawrhaq-anr cawq taqghoe-ir, har puqle-eu aqcawq-anr maernmr taqghoe. Maeqshi tsawr nga laer-aq, narhan naef lof-aer pyeuf gar zaqzan ngaq. Har puqle-eu tsawrhaq-anr cawq ghoer nar-aq, aqdui ha-euq daefzir cawvlar nga, aqdui ha-euq daq gaqlar nga. Aernar teumirnae harpuq ler-eu aqcawq-anr tsawq taqghoer, harmawr le-eu tsawrhaq-anr yawqha-euq garkawv maqdzaq naeq ni zanr nae, yawqha-euq tsawq ma laer dur khawf, aqdui ha-euq daefzir-anr lavpyav-eu, aqdui ha-euq daefzir-anr lavcawv-eu, aqdui ha-euq garkawv dzaq-eu, aqdui ha-euq zawqghae dzaqdov zawqdoe dzaq-eu heudeuq-aq, aqdui ha aqyawfmaf-anr muiqlar duq maqjav ngae, aqdui-anr byaerdzae-eu mae laer aqyawf garkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a de.